Saib dab, kuv tus niam tsev no saib khawb puas tau kab pum, nws khawb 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 caum pob pem no los. Nws caum caum los kiag laib kiag tus nqa kuv saib saib, laib tus kab pum zoo cas Hmoob toj siab. Tsis muaj nyiaj txiag, tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj. Khawb laib kab pum lauj tus niam tsev no. Laib tus kab pum kiag lauj. Tus no yog tus nws khawb puag tom qhov tom no caum tom qhov tom no tuaj mus lauj. Caum caum laib kiag tus kab pum no li lauj. Muab ntsaws kiag rau hauv no lawm ntag na, kuv xav hais tias hmo no peb ces tau kua txob xwb ntag na. Hmoob nyob toj siab ces zoo no tiag. Cov phooj ywg, yuav tau saib seb nej puas tau ua npaum li peb lawm. Seb nej puas tau ua npaum li peb hais tias tuaj khawb kab pum tau kwj ha, nej puas tau tuaj ua npaum li peb lawm. Laib kiag tus kab pum lawm ntag. Hnub no ces laib, tuaj khawb kab pum no ces laib kiag ib xub kab pum qhov no, tus kab pum qhov no mas mus khawb puag pem toj siab xwb lawm.